Ɣän bä bä raar ɛ run waŋ kä ɣä kɛ dɔŋ cäŋ däär gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n bä bä raar kä yɛ yɛn ɛ tin kɔ̱kiɛn kɔn in gui̱i̱ gua̱a̱th ɛmɛ kä ba raar kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ information ti kamɛ nɛ kɔn. Kä ta̱a̱ kɛ riet ti na̱k kɛ naath ɛ kɛn ti ca lat kä media ti go̱o̱rɛ bä luɔ̱c ji̱kiɛn. Ta̱a̱ kɛ riet ti na̱k kɛ naath ɛ kɛn ti ca lat kä media ɛ nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Akobo gua̱thnikiɛn da̱ŋ rɛw. Wi̱i̱ yiër kɛnɛ wi̱c kɛnɛ raar. Riet ti ci tɔ̱ kɛn tin kɔn dee lat ni kɛ kɛ gua̱a̱th nan te kɔn tin täämɛ. Tɛkɛ ti go̱o̱rɛ wä bä ben kɔrɛ kɛn tin kɔn ci ruac kä social media. Information ni min nhiam ɛn bä lat kɛ kui̱ kä min dee ben kɛ emergency ɛn bee nhial kɛn tin kɔn cal kɛ ji̱ tɛ̈ ran ciɛ ji̱ ciɛ kä dan wɛ kä cieŋ ja da̱ŋ nhiam cieŋ. Ɛn ɣöö yɛn nɛy tëë kɔn tëë ci wä gua̱a̱th ɛ cia wä thi̱n ɛ wa tɛkɛ nɛy ti a jɔɔdun. According to the source tëë ciɛ report kɔn ɛ cɛ jiäk kä nɛy tin kɔn ɛn ti la nöŋ ɛ kɔn ja̱a̱ni gi̱eŋni. Tin cɔal kɛ ji̱ jɔakdun te jɔɔdun tɛkɛ nɛy ti ci ben ti jiök ɛ kɔn ɛ kɛn ɛ wa tɛkɛ nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy tëë ci wä rɛydiɛn. Tɛkɛ nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci wä rɛydiɛn. Mi tɛkɛ nɛy ti ci cop cäŋ kɛ nɛy tëë kɔn ɛ ci wä gua̱a̱th ɛ cia wä thi̱n ɔ. A wa tɛkɛ nɛy ti a jɔɔdun. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɔn a go̱rɛ jɛ gaat diaal tin kɔn te nhiam cieŋ, ciɛ nɛy diaal tin kɔn a kula caap ti te gua̱a̱th ɛmɔ, tiɛɛt a gaat. Ba raar kɛ kui̱ kä jiɔ yɛ ɣöö tiɛɛt a gaat ɣöö jɔkdun tɛkɛ nɛy ti wa guɔ̱r kɛ yɛ kɛn. Ci report ɛmɔ cäŋ jɛ ni thiaŋ. Min dɔ̱ŋ diɛn my apology kɛ mi si ciɛ video ɛ pan ɛ dan ɛ cä lat thiaŋ ca wä delete by mistake. Cä lon ni jɛ ɣöö ba wä kä social media tɛkɛ mi ŋän rial ni jɛ kä page kɔn page ɛ pan cɛ cuɔ̱ŋ. Ŋun ɣöö jɛn tɛkɛ mi ciɛ rɔɔdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ thi̱n. Kualɛ wä rial jɛ kä cua video cua yɛ wä delete by mistake. Sorry. Yɛn nɛy diaal tɛ kɔn i̱ ci complain kɛ wä cä ruac yɛ pan ca delete, cä ku delete ni jɛ kɔ thil mi jiɛm ti thin. Kä luɔt ni jɛ wä ba bany kä social media kɔ bi na bikɛ liɛŋ thin. Ɣän bä ben kä riet tin kɔn in cal kɛ riet tin lar a nɛy tin kɔn in ci ruac gua̱thnikiɛn da̱ŋ rɛw diaal bi riet ti bi wä wi̱i̱ kiɛɛr kɛ nhiam. Bikɛ wä kä John Wi̱i̱-Yual kɛnɛ nɛɛkɛ tin kɔn in te kä Akobo East. Tëëkɛ mi go̱rɛ wä bä lar yɛ. Ala mi nan ti yɛn thi̱n ɛ kui̱ cuŋä mi ca ŋa̱c do̱r kɛɛliw ciɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. La ti kɔn la diɛn kä social media gɔw kä kɛ ɣöö jɛn ba ŋa̱c ɛ nɛy ti nan ɛn ɣöö yɛn. Ca yɛ bi köl duer ɛ nɛy tin kɔn ku la ji̱ tɛɛrun cɛ jiäk ɣöö derɛ duɔl kä social media. Duŋdɛ ɣöö riet tin kɔn latkɛ kɔn canɛ dääk ni rɔɔdan Akobo kɛl. Ala wi̱c kiɛɛr kɛnɛ wi̱c yiëër kɛ kɛl. Tɛkɛ riet kɛl mi go̱rɛ bä woc thokdun. Riet mi cɔal kɛ Jɔajɔa kɛnɛ Ji̱ma̱a̱y woc jɛ thokdun. Kɛ ɣöö West Akobo te Jɔajɔa tekɛ thi̱n kä te Ji̱ma̱a̱y tekɛ thi̱n. Mɛ luni ɣöö kɛn gaat in diaal kɔn la rui̱ kä West Akobo. Kä rui̱ kä East Akobo kɛn diaal kɛ kɛn kɔn te kiɛɛr kä kɛn diaal te raar. Thilɛ kɔn mi cɔal i̱ ɣöö jɛn i̱ den rɔ̱dan luɔ̱ŋ kɛ dääk i̱ Ji̱ma̱a̱y kɛnɛ Jɔajɔa thilɛ jɛ ko̱ Ji̱ma̱a̱y kɛnɛ Jɔajɔa, Jɔajɔa kɛnɛ kɛ ruɔl kui̱ kɛl Kuoth. Cɛ Jɔajɔa tha̱a̱ŋkiɛn la̱th kiir, cɛ Ji̱ma̱a̱y tha̱a̱ŋkiɛn la̱th kiir, and then cɛ Jɔajɔa tha̱a̱ŋkiɛn la̱th raar, and then cɛ Ji̱ma̱a̱y tha̱a̱ŋkiɛn la̱th kiir. A jɛn kulɛ tekɛ West Akobo kɛnɛ East Akobo. Mi luɔ̱n ɣöö riet ɛmɔ wayɛ jɛ thokdun. Plus riet ɛnan ɛ lar kɛ ɣöö jɛn ɛ te kɔn kɛ pey. Kɔn thilɛ kɔn pey kɛ nɛ kɔn cɔal kɛ Lɔw. Mi tɛkɛ wa̱a̱n ti ci ben yɛn ɛ te kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr ci yɛn ɛ wa̱a̱n, ci yɛn ɛ nyagani. Ci yɛn ɛ cueer. Ar ɛn ram mi te kɔn ray ɣöö ŋäc jɛ lɔaak yɛ lɔaak kän kɔn ram ɛ pɛy ni wal. Mi ci cie nyar kuay ma bo̱o̱r tin kɔn in cɔal kɛ wa̱a̱n kɛ ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in ca rɔ duɔl kɔn ma bo̱o̱r wi̱cdiɛn diaal kɛ wa̱a̱n ŋäc kɔn diaal ɛ. A jɛn a kulɛ tekɛ patuɔt kɔŋ in wek kɛ jɔkɔr ma bo̱o̱r. Kä jɛn a läth jɔkɔr kä jɛ raan ɛmɛdan ɛ ku kɔn in la ŋa̱cni wal in ɣöö bi dho̱o̱l mi cɔal kɛ patuɔt kɛ piɛn kɛ ji̱rki bikɛ la wa̱a̱n rɛy dhɔaaran a ba lɔw nääkɛn. Gua̱thni kɔn diaal ɛ mi bä kä ma bo̱o̱r dhɔl mɛ tɛ thar yiëë. Kɛn tëë diaal dee kɔn in la kual kɛ ŋäc ma bo̱r, ŋäc ma bo̱r dhɔl ŋäc ɛ luɔtdɛ. Mi luɔt ni wä mi tëë kɛ ti̱i̱m mi ci bɛ rɛy in walɛ kä rɛy lɔɔkä kä nyienyɛ kɛ naath ŋäc kɔn ɛ gɔaa wä ti̱i̱m wani. Ciɛ ti̱i̱m mi ciɛ kɛ ti̱i̱m nan tekɛ kumɛ SPLA-IO. Kumɛ SPLA-IO woyɛ ni dhuaal kä nɛy ti kɔn in cɔal kɛ jur. Ɛn tämɛ mobilization ran tekɛ thi̱n kä nɛy duŋdun tekɛ kɛ dääk kɔ yɛn bänɛ yɛn ciëndun. Mi dɔ̱ŋ diɛn bä ɛn dhɔr nan in cɔal kɛ rɛy lɔɔkä dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri. Ram mi lar kɛ dee jiɛn thi̱n ci dee jiɛn nuɔ̱ɔ̱r thi̱n dee jiɛn ram ku ja̱ŋ support kɔn nɛy ti kɔn tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn kä na̱k kɛ kɔn kɛn kɔn nɛy ti naath kɛ ja̱a̱ŋ. So wä yɛ riet mi cɔal kɛ pey thilɛ kɔn pey kɛ nɛy ti kɔn ca ɣɔ̱k pey kɛn ciɛ nyar kuay ti tɔt kɔn te kɛɛl kɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɔ ciɛ nyar kuay kɛɛliw. Ciɛ nyar kuay kɛɛliw a jɛn ɛ kuc yɛn ɛ lɛ liŋ cäŋ ɛ pan ɛ jiök nɛy kɛ kɛ nɛy ti kɔn te pul tɔ̱ rɔw. Ɛn ɣöö yɛn ji̱ puɔl tɔ̱rɔ̱ tiɛɛt a rɔɔdun ɣöö nɛy ti̱ti̱ cuarɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r rɛydun. Mi tëëkɛ nɛy ti kɔn jäl kɛɛl kɛ wur mi cɔal kɛ ma bo̱o̱th dhɔl a ca rɔ jiääk kɛn a walɛ pɛy kɛ lɔk kɛn pɛy kɛ Gabal pɛy kɛ Ciɛnyɛ Biɛl kɛn kä pɛy kɛ tha̱a̱ŋ Ciɛŋ Da̱k ti ciek kɛ Ciɛŋ Päl Kiɛɛr. Kɛ Ciɛŋ Päl Kiɛɛr kɛ Ciɛŋ Da̱k kɛn kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ Gabal bäkɛ kɛn kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ciɛnyɛ Biɛl kɛ ji̱ tɛ̈riɛn. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn ŋa̱c ɣöö cikɛ jiɛɛn ci wä pɛy kä Paŋaw kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kä Ciɛŋɛ Dan. So ruac mi ciek kɛ wä nɔ thilɛ kɔn ko̱r mi cɔal wä ni kɔn pɛy ci wä ni na pɛy. Rɛw ti̱ti̱ kä kɛn kɔn a bä ko̱r riak kä yɛn nɛy ti kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kä riet kɔn ciɛ lat kä social media. Ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ lar yɛn ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ i̱ ji̱ ma̱a̱ i̱ kɛnɛ jɔa. No, thilɛ kɔn ji̱ ma̱a̱ i̱ kɛnɛ jɔa. Thilɛ kɔn ji̱ ma̱a̱ i̱ kɛnɛ jɔa. So kɔn kɛ kɔn i̱ kɔn ti cɔal kɛ ji̱ Akobo ti ci Kuoth kɛ da̱a̱k dho̱ri kɔn da̱a̱ rɛw diaal ci nɛy ti lath kiɛɛr ci nɛy ti cɛ kɛ lath rɛy lɔkä. Nɛy ti kɔn rɛy lɔkä ruëëc kɛ kɛɛl kɛn diaal. Ruëëc kɛ kɛɛl kɛn diaal thilɛ gat mi la gat dhɔaar dɔ̱diɛn mi bee gölä. So nɔmɔ jɛn mi nan dee kam yɛ yɛn nɛy ti kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr kɛ ti kɔn cia lat kɛ ti kɔn cia lat lat kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. So riet dama go̱rɛ jɛ wä bia correct. Ruac dɔ̱ŋdiɛn bä ku ben tin bä ben kä nɛy tin kɔn ca ti ci bath kɛ bä. Ala nɛy tin kɔn in ti te kä West Akobo ti nɛɛnɛ la gua̱a̱r ti kɔn gua̱a̱r leni diaal ti kɔn. Gaat gua̱a̱r diaal ti kɔn nɛɛnɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kä Akobo West cɛ ca dhɔriɛn cua̱th ma bo̱dhɔl. Kä ca dɔŋkiɛn ca kä nä kä ca mänkiɛn ca kä nä. Mun ni wä nɛnɛ nɛy ti kɔn ti thäri jiɛɛn ti ci confuse kɛ problem. Bä ku ben kä yɛn ɛ riet diaal ti kɔn lat yɛn kɛ. Kä social media jɔc jɛ wä duŋ wä na pa̱a̱r ciɛ ɛ wiee duŋ na wä kɔn canɛ lɛ. Ya. So kɛ kui̱ kä mɛ ciek kɔn kɔn ci kɔn lɛ ni competition kɔn min te kɔn thin ɛ lia̱a̱ kä lia̱a̱ dan kɔn ri. Ya. Ɛ lia̱a̱ nan ɛ lia̱a̱ dan kɔn lɔ ci lia̱a̱ mi ciek ɛ lia̱a̱ a wal mɛ yɛ dan ɛ nak kɔ kɔn ɛ ja̱ŋ. Kɔn nɛy tëë kɔn tëë ci li wal mɛ näk kɛ gaat ja̱a̱n tëë jɛl kɛ gäräŋ a tɛy. Ciɛ jɛn ca rɔ cuɔ mat kɛ kɛn gaat kɔn ɛ ti̱i̱t kɔn ca kulɛ ba̱ny kä waat. Mi run ɣöö lia̱a̱ ɛ wal mɛ thilɛ ram a bɛc lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö näk kɔn gua̱n tɛ̈ ran. Again mi tëë kɛ ram mi ci kɔn ɛ nä wal mäc kɛ jɛn gua̱a̱rdan ŋäc kɔn ɛ wä jɛn nä kɔn i̱ wur jäŋä. Ɛ lia̱a̱ mi gua̱a̱k kɛ kɔn ɛ kɔn a celebrate jɛn nɛn yɛn a tämɛ ŋäc nyandɔw cä low down kä celebration because min nä lɛ rɔɔdɛ wanɛ ma wee duŋ ciɛndan. Ɛ ŋän mɛ bä kulɛ la̱r yɛ jɛn nɛn. Yɛn cia confuse. Ti kɔn a lat yɛn kɛ cia kɛ liŋ. Duŋ mi liŋ yɛn kɛ, ɛ liŋ yɛn kɛ. Dee wut ɛ bä raar ɛ bɛ ruac ɛ bɛ la ni mi la cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ma ci nhɔk ɣɔɔ bi wä kɔɔr kumɛ kɛ jɛ ciɛ bi wä kɔɔr gat i̱ nya lɛw bi li̱ew kɛ jɛ jɛ nan li raan ɛ lat. Ŋäni yɛ kua̱ thiec kɛn ɛmɛ. Ci jiöth da̱a̱r rɛw cikɛ bä raar ɣän bä ruac kä wur nan wur mäcni. Kɛnɛ wur nan jɛn ɛ te ɣɔw kɛ ɣöö nɛnɛ. Dee wur mi cɔal kɛ kuël nya lɛw derɛ gön nööŋ kä Akobo derɛ yɛ bä juɔc piny kɛ gön. Rɛw ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn ɛ bä ruac thi̱n. Yɛn min tɛɛr yɛn ko̱r yɛn nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ West Akobo cärɛ kɛ mi dual i̱ yɛn kɛ nɛy kɛ ma bo̱r dhɔl kɛ ɣöö wur gön. Bä yɛ ku thiec kɛ ɣöö wur mi cal kɛ kuëë nya lɛw bä thilɛ ciɛn da̱k tia̱c jɔr ti kɔn i̱ ca kulɛ dak. Kuëë nya lɛw cia ku ŋa̱c ɣöö wur ciɛn da̱k kɛ ɣöö mi lar yɛn ɛ dee kuëë derɛ ben derɛ gön derɛ kɛ wä nööŋ. Dee nɛy ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ West Akobo dee kä ben juɔc piny ɛ gön dee dhɔr dee ka̱m gön ɛ kɛn. Ɛŋu mi ku yɛn la go̱o̱r ɣöö yɛn pa̱nykun derɛ gat mi la gat gön derɛ ben nööŋ la wä derɛ ben rui̱ dhɔrun a dualun kɛ gön kɛ yɛn thiec yɛn kɛ gön. Question ma bɛ raar thokdun ciɛ mɛ bɛ raar thokdä. Thiec ni jɛ kä yɛ. Kɛ ɣöö yɛn cia lar kɛ lɛpdun ɣöö nɛnɛ mi wä yɛn ɛ wä kui̱ län mi wä yɛn ɛ wä juɔc kuëth bɛ gön wä nööŋ ŋä yɛn ko̱r gön jiäkɛ. Kɛ gön bi kuëth kä wä nööŋ ŋä ni kɛ ciɛndak. Kä yɛn ɛ wä nhɔk yɛn ɛmɔ puɔ̱ny dhol mi cɔal kɛ kuëth ɛ wur ciɛndak. Mi ɛ wur ciɛndak a wä ruëë kä wuröör. Kɛ ɣöö kɔn ca kɔn la dho̱ri kɔn nan diɔ̱k kɔn ɛ di cɔal kɛ Lɔw. Thilɛ gat Akobo dee wä jiɛn mi dee wä ruëë nhɔk kɔn rɔ̱dan a puc lakin ci gat Akobo dee jiɛn bɛ wä ruëë kä Wuror County cɛ dee tuɔɔk. Kɛ wä Wuror ca dap gaat. Kä ca kä tɛkɛ gaat ti gɔ̱a̱r. Ŋut is still bä thilɛ gat dhɔaar mi cɔal kɛ Wuror mi dee ben mi dee bɛ ruëë rɛy dhɔaaran. Cia ku pay ŋäc te mɛ kuëth nyan lɛw wä jiɛn puɔ̱nydɛ ɛ wur gön. A duŋdɛ ɣöö mi kuɛl a ka̱m dhɔr ku yɛn la ka̱m käm yɛn nyuur yɛn kä Akobo West kɛ wä jiɛn ni Akobo West i̱. Nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ gön ŋuan kɛ ba yɛ bä juɔc kɛn ba dhɔr mac. Riet ɛmɔ question mi go̱o̱rä bia loc yɛn tin kɔn te kä Walgak. Tin kɔn ci confuse ni tin näk yɛn a kɛ thok mi jiääk. Riet ɛmɔ cia lar kɛ lɛpdun ɣöö yɛn mi wä yɛn ɛ kui̱ län ɣöö a ben kɛ bendun ɛmɔ ji̱n wur nan ciɛ lar. Mäc kelɛ ɣöö ciötkun ka̱n kɛ lat ŋän dee ciötkun dee kɛ lat lakin kän yɛn ciötkun lat. La ruɛni raan bɛ bä ruac. Riet ɛmɛ cia lar kɛ lɛpdun kuëth nyan lɛw mi nyuurä kä Walgak ɛ wur gön mi mac ni dhɔr kɛ ɣöö in gön ŋuan kɛ. Question ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛ dee yɛn a loc. Ɛ mi lotdɛ rɔɔdɛ bä ciek kɛ yɛn i̱ tin kɔn ti te kä social media dee yɛn a liŋ a gɔaa dee rɔ loc thi̱n kä min cɔal kɛ AITV, South Sudan AITV la du MC ko̱rdan. Mi la kuny yɛn kiɛn nɔŋ live riet ɛmɔ ca lar ɛ wur kɛl. Cärɛ kɛ mi kɛ nɛy tin kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran tin te rɛy dhɔaaran kä Akobo West dual kɛ nyuur nyuur kɛ kuëth nyan lɛw kɛn kɛ ɣöö wur gön mi mac ni dhɔr. Riet ɛmɔ näk ni naath. Näk ni naath kä jɛn ɛ bi kɔn thuk kɛ ɣöö kuëth mi bɛ bi nyuur kɛ ɣöö wur gön mi te ma bo̱r dhɔl kɔɔdɛ kɛ gön. I̱ bɛ dhɔr nan bɛ bɛ naŋ bi naath rɔ thuk thi̱n riet ɛmɔ duŋdɛ ɣöö ŋän mi bä kulɛ lar yɛn gaat Akobo West. Kuëth mɛ kuanyɛ ca yɛ kuanyɛ la wur gön. Kuanyɛ jɛ la gal nyan lɛw bi li̱ew mi ci man piith kɛn ɔ gua̱n rɛy dhɔaar kä Akobo. No̱o̱ŋ kɛ jɛ la gal nyan mi ca nhɔk ciɛ man diaal ciɛ man dɔɔn diaal ni kä West amani East Akobo kɛ jɛn bi ruëë. Mi ca kuëth campaign kä East Akobo ciɛ kɛ mɛ ca campaign ɛ kän ko̱r kärɛ ni tuɔɔk kuëth ŋut ɛmani tämɛ ciɛ kuäär. Mani ɛn tämɛ ciɛ kuäär amɛ la kuäär Akobo ɛ wur mi cɔal kɛ John Wi̱i̱ Yual Luol Cam Kuay. Ɛ jɛn kuäär nɔmɔ kɛ ɣöö wur mi cɔal kɛ kuëth ca campaign kɛ party SPLA-IO. Mëë kuany kɛn jɛ ɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱c Kok. Mëë kuany kɛ jɛ kɛ party SPLM-IO. Mi cɛ ku bɛ tuɔɔk today in ɣöö jɛn ni nööŋ kɛ dhɔr mi cɔal kä Akobo West, nööŋ kɛ jɛ lia̱a̱ cieni. Kɛ ruac nɛn ca lat ɛ kɛn ji̱ Akobo West kä ca wä kiɛ wi̱cdɛ ni Gat Nyalɛw Biliw. Gat Nyalɛw Biliw a ku loc gua̱a̱k ɛ bɛ thi̱n. An bɛ tuɔɔk mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Kɛ ɣöö I don't think ɣöö in ko̱r nan tuɔɔk in ko̱r kamä lɔɔkä gön kɛnɛ mor. A jɛn kuaar kun in la lär yɛ ɣöö nɛmɛ a ca pieth wi̱i̱dan ɛ wur jäŋä. Kɛ ɣöö nɛy ti kɔn inyieeny rɛy lɔɔkä cikɛ mor kɛnɛ gön. Ɛ kumɛ ni da̱a̱r rɛw. Yɛn ɣa̱lä ti kɔn la ruac ɣäälä nɛy ti kɔn inyieeny kɛ kumɛ ni da̱a̱r rɛw. Kä la tɛth thi̱n i̱ wal. A jɛn ɛ kui̱n ɛl nɛn i̱ wal ɣöö la tɛth kɛ mi cɔal kɛ brigade kɛnɛ mi cɔal iŋu. I̱ tɛth kɛ SPLA kɛnɛ brigade. Tëë kɔn tëë la nyieny kɛn party ni la tekɛ thi̱n i̱ wal. La na rɔ̱diɛn ɛ dääk ni ɛ kɛn dääk ci na rɔ̱ da̱a̱k kɛ jɛ mɛn täämɛ. So ruac nɛn ɛn bä la̱r yɛ yɛn nɛy ti kɔn ci buɔth kɛ bath kä Akobo kuëth Nyalɛw ciɛ kuäär kɛ ɣöö i̱ ɛ wur gön mi tekɛ nɛy ti ŋuan. Amäni ji̱n kuëth mi nyuuri kɛ ci ben rɛy cieŋ guuri cieŋ ɛ pan kulɛ bä mac ni dhɔr mi cɔal kä Akobo kɛ buɔ̱m thilɛ ji̱ right kɛ ɣöö dee ruëëc kä Akobo. Mi bi kɛ gön ni ji̱n gat gön locni gön locni kä Uror County. Locni kä Uror County bi wä ruëëc thi̱n. Ciɛ dhɔrun ɛmɛ naan ɛ dhɔr ciɛ mɔɔdɔɔni. Mi jɛn i̱ ci bä la wi̱i̱ na ko̱r yɛn ɛn lat kɛ ɣa̱l ɛnan cɛ dee ba raar baŋ bɛ raar thuɔɔdu. Dɔ̱ŋ cikɛ ben jiɔn tämɛ cuarɛ diɛɛr i̱ ciɛ maar ya jɔɔdu kä ciɛ mɔɔr ba i̱ bɛ tɛr kɔm Akobo kɛn. Ɛn nɔmɔ jɛn käth ɛnan kualɛ go̱n tämɛ bi na ruac i̱ mɔɔr kɛnɛ gön. An i̱ thiath ɛn nɔmɔ cɛ jɛ i̱ gua̱rɛ diɛn jɛ kä lɔ weu. Mi ci bi tuɔɔr i̱ dhɔaaran kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ lɔ. Bi na ruac i̱ mɔɔr kɛnɛ gön ɛn la ɣöö bi ko̱r bɛ duth kamä dan kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ mɔɔr kɛnɛ gön. Kä cieŋ kui̱kɛ bɛ ce̱tkɛ di̱t ɛ dan ɛ ca kɛ dɛ wur ɛ lar jɛ ɣöö kuɛ̈da ce̱t ɛ kuɛ̈da ɔma. Cieŋ kui̱kɛ ji̱ Akobo West ti kɔn cia dhɔr mi cal kɛ Akobo West ca bä naŋ ji̱ Uror. Ca bä naŋ ji̱ Uror mi go̱o̱r yɛn ruac mi jiääk. Ca bä naŋ ji̱ Uror mi jɛn siasa mi bekɛ ji̱ rɛy i̱ nyuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö te cieŋ gua̱a̱r i̱ jɔɔdä kɛn cieŋ gua̱a̱r ni gön ti kɔn lat kɛ wur nan. Mi jɛn i̱ ci no̱o̱ŋ nɛy ti kɔn la cap dhɔr nan i̱ cal kɛ Akobo West tëë kɛ wuni. Mi kua ci wä la̱t ni jɛn a ba ku liep i̱ cieŋ wur i̱ cieŋ guuri. Ba kɛ liep ɛ riet mi jiääk riet nan ɛ riet mi dee nan ni ŋä nyan dɔɔ cä gaak thi̱n kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn kuan a la dee thi̱n duŋdɛ ɣöö yɛn ɣa̱l i̱ diaal kɔn ti li̱eŋ. Cuarɛ jɛ naŋ kɛ no̱ŋ nan ca lat jɛ nɛy ti kɔn nɛy ti ci bath ni kɛn kɛ ji̱ cieni ti nakä ni lɔw. Kuëë Nyalɛw thilɛ guiy ti ca yuɔr piny ji̱ Uror a wa thöp ni cäŋ ɛ dan ci na ga̱a̱c tëëkɛ kɔmɛ ni bä raar cäŋ ɛ kuanyɛ jɛ. Kä nɛy tëë kɔn tëë gɔ̱r wi̱diɛn kɛ ji̱ Uror. Ca ji̱ Akobo challenge cäŋ ɛ dan ɛ bek kɛ jɛn kuëë Nyalɛw ji̱ Uror. Ni ɛŋä nyan dɔɔmɛ cua ruac thi̱n lakin ka̱n ruac kä page cua ruac kä TikTok. Cua ruac thi̱n cua ji̱ Akobo cua ji̱ Uror ti ci thiec ti lar kɛ jɛn ɛnɛ, okay. Ji̱ Akobo ca ku pay ŋäc kɛn ɣöö Akobo i̱ jɛn i̱ cɔl la cɔl kɛ Lɔw diaal i̱ Greater Akobo. Ala ɣöö Akobo ciɛ county, ciɛ county ji̱ Akobo kärɔa county nɛɛni diaal. Mëë ca kuëth ca nööŋ. Kɛ ɣöö ga̱a̱c na kɔ ŋäc jɛ kuëth ɛ gat Uror. Ciɛ jɛn. Lakin jɔw mɛn tämɛ ji̱n nan jɛ rɔɔdɛ kä yɛn caap diaal liɛŋɛ jɛ a gɔaa ruac mi ciek kɛ ɣöö nɔ. A ɣöö mi bi naan näk kä bi duɔth kä kɔn a la tɛ̈ri. Ciɛ jɛn a go̱rkɛ ti̱ti̱ ti nyieeny ti kɛ kumɛni. Kɛ kumɛni da̱ŋ rɛw. Thilɛ mi cɔal i̱ gön i̱ kɛnɛ mɔr ti bäk kɛ ba dhɔr mac kɛ go̱o̱n thilɛ jɛ. Mi ɣɛ gön ɛn kuëth Nyalɛw a loc kä Uror. Ɛn kuëth bi ku loc kä Uror. Bi wuni West tin kɔn cɔal kɛ wuni West Akobo ba ji̱ ku yi̱ŋ luɔc kä Uror. Ba ji̱ luɔc kä Uror mi ba ji̱ wä nöŋ a ji̱ Uror kɛ ɣöö ji̱n i̱ ji̱n gatdiɛn mi dee bɛ ruëëc kä West Akobo bɛ kulɛ wä jɔɔc. Riet ɛmɛ cɛ inään tämɛ kä cɛ riɛk cɛ nööŋ rɛy dhɔaaran. So ruac ma jɛn an dee go̱r nɔmɔ dee nyɔk kɛ mi la̱r ɔ kɔn ɛ correction kä ɣäŋ nan ci ruac kɛ wur nan ruac ciɛ wur, ciɛ wur Uror. Wur nan ruac ɛ wur Akobo West mi luɔ̱n wä ji̱n ɛ ji̱n wur mi ɣäŋ. Mi dual dual mi dual mi cual wur mi buɔ̱c jɛn la lar kä päny wur mi ci duel ɛ ciɛ jɛn ciɛ wut. Ji̱n ɛ ji̱n wut ciɛk mi ca i̱ duɔ̱c ɛ buɔth. Dee nan ciɛ wur mi dee ciɛ dee mi ciɛ wur dee lar kä social media. I̱ mi wä yɛn ɛ wä juɔc i̱ ba nɛ wä luɔ̱c jɛ wä gön. Ciɛ yɛ wula county gön, ciɛ county gön mi nan. Ciɛ county gön a West Akobo tɛk kɛ wuni. West Akobo tɛk kɛ wuni ji̱n wur mi ɣäŋ nan ruac. Ciɛ county gön. Kä ma bo̱r mi yieen ɛ gua̱n an ɛ gön ciɛ manɛ ni Gabal cɛ kɛ dee lɛ nä. Mi ɛ ko̱r mi tɛɛr ni jɛ kam gön kɛnɛ mɔ dee kɛ cuɔ pek kɛ yɛ. Ciɛ kɛ mëë ca dhɔrun ca ŋa̱r ŋa̱r nɛ cɛ kɔn lual ɛ lɔ cuɔt ɛ kɛn kɛ kɛn nɛ ma bo̱r. Nɛ cɛ nak kɛ dɔŋkun ɛ kɛn wi̱c jäl ɛ kɛn nɛ ma bo̱r. Mun ni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi tɛɛr ni ko̱r ɛ gön kɛnɛ mor. Cɛ dee lɛ cɛ ciɛ man ni ti cual kɛ ciɛ man ni kɛ dee lɛ nä ma bo̱r ŋäni cia ŋa̱c ɣöö ciɛ man wä nä pan. Cia bal ban mi luɔ̱n ɣöö lat yɛn mi cia liŋ yɛn kärɔɔdun. Lat yɛn mi cia liŋ yɛn kärɔɔdun. Riet ɛma puɔ̱ny kɛɛl kä tin diaal kɔn mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ wur mäcni. Mi jɛn in kumɛ kä mɛ cɛ ku ruet pee da̱a̱n te mɛ cɛ thia̱k mi bɛ diɛn. Dee kɔn ben woc mi tɛɛk mi ca nöŋ mäc. Ram mi lo̱k ji̱ kɛ mac ram mi lo̱k ji̱. Ca ŋam liŋ a gɔaa. Bä ji̱ cɔɔl ɛn a ji̱n wur mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ lakin ɛ ji̱n diet mi la diet kɔlɔŋä. Ro̱ŋ ɛ ɣöö dee yɛ kiɛm ni däärä ba ji̱ tiay ɛ ji̱n diet kɔlɔŋä. Ciɛ ji̱n diet mi dee mec luɔth ɛ raan. Wur mi lo̱c ji̱ kɛ mec. Ɛ kämɛ ji̱ mec wur jäŋ ɛmɛ kämɛ ji̱ mec kɛ jɛ kämɛ ji̱ mec kɛ bi rɔ ben näk. Ci wur jäŋ ɛ ji̱ dee mec nööŋ duel gɔ̱rä cɛ ji̱ dee mec nööŋ duel wal cɛ ji̱ dee mec nööŋ tin diaal te kɔn la nyɔk jɛ ɣöö i̱ raan i̱ raandɛ. Ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱thni duel walu ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱thni duel gɔ̱rä juaaynidu ɛ jɛn ɛ kuɛl ɛ cuɔ̱thni duelu min tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ thi̱n. Liŋ a gɔaa. Ɛ jɛn ɛ cuɔ̱thni jɛ. Mi nööŋ ɛ ji̱ mec kɛ jɛ ji̱ ɣɔn ɛ ji̱ näk rɔ. Mi ni ɣöö mi wi̱i̱ ram mi näk mi moc ji̱ kɛ mec wi̱c ɛ support a daw pɛlä. Wur mi cɔal kɛ Riek Machar mi cɛ nööŋ ni ji̱ mec nhɔk ni tëkdu. Mi ca ji̱ nööŋ mec yɛ Riek Machar nhɔk ni tëkdu kɛ ŋäc jɛ ji̱ raandɛ. Ram mi lo̱c ji̱ kɛ dɔ̱ma̱a̱c kɛnɛ ma jɛn ram ɔ jɛn ciɛ ram mi nhɔk ji̱ a ram mi näk ni ji̱. Riet ɛ tɔ̱ kɛn liŋ yɛn kɛ puc. Ɛn kumɛ bɛ bi dieth kɛ ɣöö nöŋ a yɛ mec. Ala ɣöö tëkdun cɛ kua̱r tëk mec ni mɛ guic yɛn jɛ ɣöö kɛ mec pa̱nykiɛn kɛ kɛn kɔn ala very important kä yɛ dhin tëkdun. Ɛ ɣöl mi tëëdi nɔmɔ. Kä nɔmɔ mɛ cɛ leny riet ɛ lar kä Malɔw Kulaŋɛ. Mëë lar ɛ yɛn go̱o̱ni kä mɛ lia̱a̱k. Ɣöl kä mɛ ca riɛk mi di̱i̱t ɛ kä ciɛ mari. Ɛŋu cia wi̱i̱ tɔt inɛ mɛ ciɛ mari. Dee yɛn wä celebrate ni ɣöö ca yɛ nöŋ mɛ yɛ wur jäŋä, wur jäŋä mɛ muɔc yɛ mec kɛ jɛ culɛ ni gaat kä tëë kɔn ɛ cia näk kä Pajut. Ali. Culɛ ni gaat kä tëë kɔn tëë cia näk kä Pajut. A jɛn ɛ nöŋ ɛ yɛ mec kɛ jɛ. Tiɛtdi jɛ gɔaa ni mëëdan ɛ kuɛ a tec ni gua̱a̱th ëëdan ɛ kuɛ a tec thi̱n ca yɛ mec lo̱k ɛŋu. Ɛn kuän nan yɛn bia cɔl i̱ bi ben ɛn tämɛ ku yɛn jiɔ a bi kuän nan a nöŋ kä yɛ. Thil kuän bia nɛn a pucin. Thil kuän bia nɛn. Ŋän duŋ mi kua̱r gaar la käm lɔcdä tämɛ dee yɛ moc kɛ jɔ̱ŋ da̱a̱r ɛ kɔ̱kiɛn. Duŋ mi thil i̱ wä yɛn kɛ mi lät yɛn ti jiäär rɛy dhuaar pen yɛn tha̱a̱ŋ na tin kɔn cal kɛ gaat nyuur. Dee yɛ moc kɛ jɔ̱ŋ da̱a̱r ɛ kɔ̱kiɛn mi derɛ ben naŋ kuän. Thil kuän ba nöŋ yɛ kɛ wur nan cal kɛ Salva Kiir Mayardit känɛ da̱a̱. Ram mi ciön mi la raan kumɛ Salva Kiir Mayardit thil luɔ̱ŋ mi ben kä jɛ ɛn ni mi wecɛ wä kɔc jɛn kuän Salva Kiir. Ka I don't think wä ba nuɔ̱ri luɔ̱k. Kɔn ɛn i̱ tëë kɔn tëë ca rɔ̱diɛn bar dhɔr mi cɔal kɛ Pok Taap tëë bar rɔ̱ kɛl kɛ Dak Kueth. Ciɛ ku duɔ̱r pa dhɔr in cɔal i̱ Duk. Gua̱a̱ lɔ̱k kä thil luɔ̱k kɛ UN. Kä UN ɛ dan ɛ luɔ̱k kɛ wä kɛn kɛ da̱a̱ di ca dä. Luɔ̱k kɛ kɛl ɛn ɛ la ji̱ a i̱ ɣöökɛ cakɛ luɔ̱k ɛ la ji̱ a ji̱. Thilɛ kumɛ mi nyuur mi kun a lɛ näk jɛn mi la luɔ̱kɛ. Ruac mi la la̱t kɛ yɛn ciaŋ cia liɛŋ. Gaat näk kɛ yɛn cikɛ näk nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ köpɛ ti te wi̱i̱ kiɛɛr. Ma bä ku yɛn la ruac a bia kulɛ bä raar ku yɛn bä moc kɛ buar ti bi loc pua̱nynikun kärɔɔdun cɔl yɛn ji̱ wec kiɛɛr kɛ nɛy ti jur. Dee wi̱c kiɛɛr i̱ jɔr. Kä jɛn köpɛ ma kɛɛl ɔ dee wi̱c kiɛɛr dee la jɔr. Ala ɣöö ca wutdun kulɛ wi̱cdɛ wut mi cɔal kɛ ma bä dhɔl. Ca nɛy ti rialikä bi nɛy ti rɔ näk kärɔɔdiɛn kä county diɛn a jɛn a la̱tkɛ. Nɔmɔ jɛn a la̱tkɛ. A jɛn a te yɛn thi̱n kuɛ a fight kɛ jɛn tämɛ ɣöö jɛn bia ko̱r bia tɛr kä kɛ gua̱a̱th mi a bienä bia wiee. Wur mi cɔal kɛ wur jäŋ mi no̱o̱ŋ a mäc rɛy lɔɔkä mi naan. Jiɔn a yɛ thuɔɔr run kɔ ŋäc jɛ nhɔk yɛn ko̱r. Ŋäc jɛ cia dɔɔr yɛn cia dɔɔr yɛn nɛy ti kɔn bia ko̱r jäŋ a bia bɛ tɛr cia dɔɔr. Yɛn cia dɔɔr cɛ lɔcdun cɛ mɔl kɛ dɔɔr yɛn cia dɔɔr cia pɛl. Cäŋ ni mi cɔal kɛ ni Riɛk Macar i̱ cɛy-tan ɛ wur mi cɔal kɛ Gathdɔl Mabor. Uncle Gathdɔl a jɛn la cɛy-tan lɔɔkä mɔ. Kɔ mi no̱ŋ lɔw no̱ŋ kä mäc. Ram mi nan kun a la kän täm kä yɛn Riɛk Macar ŋa. Ram mi kun a la kän täm kä yɛn Riɛk Macar ŋa. Uncle Gathdɔl. Ram mi kulɛ take care kɛ tëk ni kɔn kualɛ cɔl lɔw wän täm ɛ ŋa. Ɛ Riɛk Macar. Kɔ Riɛk Macar kän lɔw moc kɛ dɛy kän kɛ moc kɛ mäc. Kɔ ŋäc jɛ gɔaa ko̱r tɛ̈r kɛ thilɛ mi kun wä rɛ benefit thi̱n. Ɛ benefit ja̱a̱ni. Min pen kɛn mäc ɛ Riɛk Macar ɛ ɣöö ŋäc jɛ gɔaa ɣöö mi wayɛ wä ka̱m mäc bia rɔ thuk. Bia rɔ thuk. So ti diaal ɛ ti cuarɛ nyin jäŋä cuarɛ kɛ jak kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bia kɛ kula kuɛl bä celebrate kä social media kɛ buar ti loc kä yɛ. Loc kɛ kä yɛ. Ciek yɛn ji̱ Akobo tin cɔal kɛ ji̱ Akobo West cia dɔ̱rɛ cia wee cuat. Min ba lar yɛ gɔaa ci pɛl lun cɛ la pɛl cia thil mi te yɛ. Cia dɔ̱rɛ cia wee cuat kɛ ɣöö kɛ kɛn in the same people dee ca dɔ̱ŋkun ni kä ca duelkun ca kɛ cuat thil ɣɔw mi ca wal gak mi nyuur na thär jiɛn. Imagine. Nyuur na thär jiɛn. Wal gak ɛ ca täth ɛ cia lät kɛ lät ni mëë di̱i̱t ɛ dan mi ca wä thuɔ̱r kɛ wal gak la ŋi̱i̱n wä dɔ̱ŋ ɛ jɛn county ɛ jɛn headquarter. Mëë cia lät kɛ tëkdun kɛɛliw ca pua̱t wayɛ pak. Ca ben luɔc piny ɛ wut jäŋ dee yɛn ben today bia wee i̱ ci Kuoth ku pay ben i̱ Kuoth ɛ kumɛ. Kumɛ mi te wi̱n mi nan ɛ kumɛ walɛ gua̱c cien ni jɛn. Ca ji̱ ku moc kɛ moc wä näk gaat muɔɔri. Ca ji̱ ku moc kɛ moc wä bi rɔ ku thuk kärɔa wur jäŋ pamɛ ni thokdɛ. A jɛn a bek kɛ kɛn ni diaal kɔn nyuur kɛ tuɛ yɛy kɛ jiɛc rɛy yɛ ki̱i̱r kɛ cien kä Jubɛ. Bäkɛ bi nyuur rɛydun. A ba wee ci Ŋundɛŋ pɛn dee Ŋundɛŋ a riey nhial. Riey nhial pa yɛ nyuur bä tuɔr rɛy lɔ Gathdɔl Mabor ŋu yɛn ɛ kɔ pual nɛn ɛmɛ ciɛ ma diet mi tin diet ɛmɛ Kuoth wee ŋu yɛn ɛ kä Mabor dhɔl. Gathdɔl Mabor ŋu yɛn ɛ kä Mabor dhɔl ca ram i̱ ruac pan a jɛ mi lar jɛ ci gan Mabor ca dee la duɔr. Dee kän ya la duɔr lɛ cun kä na gaa lɔkä. Mabor ci di da di lɔrä. Ɛmɛ gul tekɛ ji̱ piŋ a Riɛk Macar bi jiɛn kɔn Riɛk Macar gul an ta̱a̱ mɔ tekɛ ji̱ ma gat dhɔl ma bo̱o̱r. Dee Ŋundɛŋ ben rɛy nhial. Rɛy nhial pay nyuɔ̱th tok rɛy lɔkä. Kɛ ɣöö ci gaat tin kɔn in ca kulɛ la ji̱ mobilization ti ba lɔw bä näk kɛn. Cikɛ ben rɛy lɔkä kɛ rɛy nhial yɛn cikɛ ben nyuur kɛ jɛ kä wa̱a̱t a jɛn ɛnɛn dee yɛn ɛ bɛ guiy. Dee yɛn ɛ bɛ guiy ɣöö i̱ jɛn i̱ Kuoth dee Kuoth dun wa̱a̱ rɛy nhial ya jama. Ɛŋu cia confusion ɛn ɛmɛ? A bia ku nyuur kɛ la a nyi ci Kuoth gɔaa, ci Kuoth pɛn, Kuoth derɛ pɛn la wä a ciɛ mari. Ciɛ mari wur jäŋ mi cikɛ nɛ mani gaat kun yɛn wun ya gat. Mani ji̱n ma bo̱th dhɔl ca gat dun a. Ɛŋu puɔl yɛn naan ɛmɛ ciɛ mari? Ɛŋu puɔl yɛn naan ɛmɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti kän nyan kɛ ko̱r? Lɔw kän ko̱r kɛ nyan. Yes, mëë ca nöŋ 64, mëë cikɛ ben 1964 rɛy lɔkä ca ŋa̱c ɛ kɛn. Ciɛ ri̱wdiɛn diaal ti wi̱i̱ ɛmɛ ni tämɛ. Ɛ county nan diɔ̱k kärɔ̱diɛn kä cikɛ nyin kɛn 64. Mëë ca kɛ nöŋ gat dhɔl ma bo̱o̱r. Mëë ca kɛ nöŋ kɛ 1964. County ni da̱a̱n diɔ̱k cu Kuoth bɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ kɛ ca ŋu lɛl ɛ kɛn. Ni kä Pajut. Mëë ca lat ɛ kɛn cua ŋu lɛl ɛ kɛn ciɛ ma yɛn ɛ ti ci Kuoth yɛ moc kɛ buɔ̱m mi ŋun jɛn. Mi bä kä Kuoth dee yɛn rɔ la moc kɛ buar nɔ bi yɛn ruac kɛ ruac ti kɔn. Riet ti la wä luny jɔw wä run käraar. Kä riet dee kulɛ lar cɛ ŋɛ̈tdan cɛ lia̱a̱ lɔɔkä cɛ yɛ go̱o̱r. Ɛn tämɛ kulɛ go̱o̱r ɛn lia̱a̱ lɔɔkä ŋa mɛ go̱o̱r jɛ ɛn tämɛ kä ji̱n tueth jɛ mɔ ci lɔw nööŋ mɛy. Ci kä da̱a̱k kɛ mɛy. Ko cia manydiɛn cia riet kɛ ɣa̱l diaal kɔn cia jiɛ cia wee mɛ ba nööŋ ni kɛ mɛ ba jiäk ni kɛ liɛŋ wä ca wee kɛ mɛy. Ma ci rɛydɛ kɛ dɔ̱ ma ɛmɛ wee raan wä bär cɛ luny jɔw ram mɔ aŋa mi ci naan nä. Dee yɛn kua̱r ɛ Riɛk Macar, Riɛk Macar, Riɛk Macar mi näk gaa lɔɔkä cikɛ yɛn näk yɛn tɔ. Wutɔŋ la bɛɛkɛ ɛn Wutɔŋ cia ciötdɛ la yɛn a tiŋ ni jɛ iloth Wutɔŋ, Wutɔŋ, Wutɔŋ cia lɔcdun cia ɣäp kɛ Wutɔŋ. Wutɔŋ cuŋ ni jɛn kɛɛl kɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Cärkɛ mi ca lat ɛ gat wec duɔ̱n. Wutɔŋ cuŋ ni jɛn kɛɛl kɛ do̱r nuɔ̱ɔ̱ri. Wutɔŋ ɛ jɛn lɔaaŋ ba ŋa̱c ɛ lɔw diaal. Wur mi cɔal kɛ Luk ba yɛ jɛn lɔaaŋ ŋa̱thkɛ lɔw diaal than you guys tin kɔn tekɛ jiɛc ri di̱t. Dee yɛn a kuan näk kä social media kɛ wee jɛn kuan mobilization lät yɛn baŋ. Mi cɛ kɔr. A bi thia̱a̱ duuni ti kɔn tin te kä West Akobo bikɛ ba ruac i̱ dee Akobo ben ka̱m. Dee ben ka̱m ji̱ wurur. Dee ben ka̱m ji̱ wurur kɛ kui̱ kɛ wee kɛn pa̱nykiɛn i̱ gɔ̱r kɛ ŋa̱t kɛ sorry cɛ dee te jal. Dee te karam cɛ dee bɛ rɛy. I̱ kɛ kui̱ kä wä ŋuan ji̱ wurur i̱ tɛ̈r kɛ kuäär kɛn cikɛ ŋuan i̱ wal. Kɛ dääk dhuaar kɛ wä dakä lɔw. So ŋän ba kä yɛ yɛn i̱ tin kɔn li̱ŋ kä social media plus yɛn i̱ tin kɔn ŋäc lɔcdun tiek lɔɔkä nɛy ti̱ti̱ cikɛ confuse. Nɛy ti̱ti̱ cikɛ confuse mi tëëkɛ mi bi kɔn näk kä social media gɔaa wä banɛ la banɛ raar kä banɛ jɛ gaa. Banɛ ŋa̱c gɔaa wä mi la rɔɔdɛ leŋu la guɛcnɛ raan la ni kɛ ɣöö ram ɛ latdɛ ni ŋu. Na kuekä mi lat kɛ kɛn wi̱c yɛn cɛ ko̱t kä köl, kä köl kɛnɛ kuän. Kä mec ti kuɔr tɛ kɔn ni ca naŋ kä West Akobo riwdiɛn diaal ŋuan kɛn tämɛ kɔakä kä. Kä mec ti kuɔr tɛ ca naŋ kä Uror County ŋuɔt bä ciel bä cikɛ gaat Uror diaal, Uror ci wuni kɛ cikɛ la kuɔr kärɔ. Kä mec ti kuɔr tɛ ca ka̱m Nyirol County bä ŋuɔt ciel bä Nyirol bä ci wuni kɛ cikɛ la mec ti kur da̱ŋ diɔ̱k. Tɛ ca da̱a̱ kɛn. Kɛ liɛŋä jɛ mec ti kuɔr, mec ti kuɔr. Ti la wa mec ti jɛn dhiec wa ka̱m kuäär nan ku la kuäär dhɔaar. So lɛp a waŋdun yɛn duɔth na te kɔkiɛn ti kɔn tin li̱ŋ kä social media. Lɛp a waŋdun. Ji̱ Akobo West, Akobo West. Bikɛ cop kɛ gari. Yɛn ni kɔn lar yɛn ɛ ka i̱ ca yiër bä ŋɔ. Yiër ba ŋɔ kɛ wä jɛn thilɛ mäc ti ba na pen ben. An mi cia rial kä ca kulɛ wi̱i̱dun ɛ wä bi naar ɛ kunä. Niɛm puɔ̱ny ti dee mi naan kä ruaadɛ thil ram bi duɔ wi̱i̱ kiɛɛr. Bikɛ ben kä bi naar ɛ ben ä bia na bia rɔ ku ben ä. Kɛ ɣöö mi cɛ tuɔɔk ɣɔɔ county Akobo mi naan te raar ɛ ba naŋ ɛ Uror County kɛ ɣöö ŋuan ji̱kɛ. Thil ram bi la duɔth wi̱i̱ kiɛɛr. Ciarä na kärɔɔdun. Ti̱ti̱ kɛ kɛn kɔn nööŋ ŋäraar ɛ kɛn pla ɣöö jiɔ yɛn ɛ diaal kɔn ti la yɛn a guiy kä social media. Tëëkɛ message mɛ cä jiɛ pan caŋ jɛ nyandɛ wä ci lɛw dan kä social media. Ŋän min jaŋä kä wä bä ti̱ti̱ bä kɛ lɛl ti̱ti̱ la̱t kɛ ti cäŋ ti. Ram mi ŋäc lɔcdɛ ŋɔa cɛ lɔcdɛ cɛ moc kɛ buɔ̱t. Kɛ ɣöö ko̱r mëëdan ɛ tuɔɔk ɛ jɛ ca ɛ tuɔɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Mi tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ rɛy lɔɔkä kɛnɛ rɛy ji̱ käny. Kɔn män ti la män nuɔ̱ɔ̱ri cɛ lɔcdɛ cɛ ɣäp. Bä yɛ la̱r thuɔ̱k. Cɛ lɔcdɛ cɛ ɣäp kɛ ɣöö nɛy ti kɔn in cɔal kɛ lɔw wä tämɛ kɛnɛ ji̱ käny cikɛ kän cikɛ nɛn. Duŋ mi nen kɛ ci lian ɛn tuɔɔk kä kɛn tämɛ cɛ dee tuɔɔk. Dee cam mi ciek ɛ cam mi dee lɛ dee wur jäŋ dee wur mi cɔal kɛ wur nuɔ̱ɔ̱ri dee rɛ lat. Mi gaŋ kɛ ni jɛ puc in dhɔ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ guɛy kɛ ni jɛ ɣöö run ti ti bikɛ wä luny kä naath. Dee wä lat ɛ kɛn. Kɛn cikɛ nɛn. Ji̱ käny kɛnɛ lɔw cikɛ kään cikɛ pɛl kɛn cikɛ nɛn. Kɔmi tuath kɛ kɛn täämɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ kua̱m mi luɔc kä kɛ. Te ja̱a̱ŋ ni wumdiɛn yɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bikɛ wä ja̱a̱n. Ca ku luɔ̱cni rɔ̱diɛn rɔ̱ kärɔ̱. Ciɛ jɛn ɛ go̱r ni yɛn ɛmɔ. Ko̱ŋ in ɛ wur jäŋä tëëkɛ duundɛ mi lätdɛ ni jɛ. Ci nɛ yɛ ŋi̱i̱c kɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn kɔn in tëëk lo̱c kɔ. Wä wur jäŋä tëë duundɛ mi lätdɛ ni jɛ ca dee gam ram mi raan. Cɛ dee gam. Ɛn ɣöö ba yɛ naŋ kä 40%. Ɛn tämɛ bäl ɛ jɛn 40% wɛn ɛ gua̱a̱dädiɛn kä lätdä yɛn. Go̱rɛ jɛn nɔmɔ wä jɛn bia rɛydɛ bia guic yɛn ɛ ti da̱rɛ wä ti̱ti̱. Yɛn counties da̱ŋ bäkɛl ti bia guic guɛy rɛydɛ. Ɣän bä ben kä riɛn ɛn ca lar ɛ Lol Nyakiɛɛr. Lol Nyakiɛɛr cɛ wee jiɔn i̱ diaal kɔn ro̱l buny i̱ bia kä cɛ ɣɔw tekɛ mal. Kä cäŋ ɛ pan cɛ ruac i̱ dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ lar ɛ jɛn ɛn ɛ ti ɣɔw kɛ wä nɛy ti kɔn tekɛ refugees kɛn i̱ cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rebel i̱. Cɛ rɛ mi ci rebel ɛ dan ɛ ci wee ɛ ci tuɔɔk kä ciɛ mɔɔri mɛ ci wee kɛ ro̱l buny cɛ thuɔɔk. Gat Nyakiɛɛr piny liɛw. Kɛ ɣöö kɛn Gat Nyakiɛɛr da̱rɛ wä ti ku te rɛy Gaa-jaak te rɛy duɔl ɛmɛ naan. Mi nɛɛnä. A rebel ɛ dan ɛ ci la ri ji̱n kɛ lɛpdu. Kuäär. A ɣöö kɛ nɛy ti kɔn te kɛɛl kɛ wur mi cɔt nɛy ti kɔn te ro̱l buny. Ti te gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n kɛn cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rebel ɛ kɛ rebel ɛ dan cɛ thuɔ̱k. Ti di nɔmɔ. Kä Gat Nyakiɛɛr piny liɛw go̱rɛ jɛ ɣöö dee luɔc ciɛ mar. Ciɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri ku yɛn a guiy i̱di. Kɛn a puc kɛ nɛy ti kɔn tekä Jubɛ kɛn li̱eŋ kɛ puc ciɛ ma cɛ ku jɛ puc ɣöö kɛn wuni nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tekä Jubɛ. Thilɛ kɔn raan. Thilɛ kɔn raan jäli nɛy ti ci li̱w cuŋä. Ti lat kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn la jiäk lɔcdun kuɛ jiäk lɔc päl. Kɔn raan mi ci riet ɛ pan ciɛ lar ni ɣöö lar ɛ jɛ wä jɛ lar ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n ti kɔ̱kiɛn. Jiök kɛn ɛn ɛ yɛn. Ma lat kɛ mɔnɛ ti tɔ̱ jɛn i̱ ciɛ thuɔ̱k. Ma la yɛn a liŋ i̱ nuɔ̱ɔ̱ri diaal i̱ tekɛ kä refugees camp ni, tekɛ kä Kenya, tekɛ kä Uganda, tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Ethiopia. Ni ti tɔ̱ kɛn i̱ cikɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rebel. Rebel män i̱ gaat mämän. A walɛ cɛ kɛ bɛ cɔl cɛ kɛ jiö bia kɛ luɔ̱ny cɛ kɛ cɔl tɛ mal. Ala ɣöö rɔy yɛ dan ɛ latdɛ cɛ ben nyɔk kɛ mi lärɛ jɛ, cɛ ben nyɔk kɛ mi latdɛ jɛ. Ni jɛn a puc ɛ ɣöö mëë dan jɔy ni kɛ kɛ thil mal la. Ɛ täm rɔy thok dan ɛ ci mal kulɛ pay ben. Ciɛ mal ɛ te liɛŋ kɛ rɔɔdiɛn ɛ puc. Nuɔ̱ɔ̱ri la palɛ gak kɛ kɛ nɛ ci. Ko the more cia kɛ kiɛ la kɛ rɔ guiy kɛ nɛ ti very important. La kɛ rɔ guiy wä te ŋot kɛ te kɛ bal yɔ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Cuarɛ nyɔk kɛ ka̱c nhial kɛ mi lat kɛ Lol Nyakiɛɛr. Lol Nyakiɛɛr cɛ jɔy ɣöö ruacɛ rɛy yɔ̱ɔ̱ŋä mi wi̱cɛ cɛ jiääk. Ko dee pan ŋä nyandɔ pal i̱ ciek mɛ ŋän dee puɔ̱i. Dee puɔ̱i ɣöö dee na bi jiö ti dee iluɔ̱nyɛ cäŋ. Mi nɔn ɣöö dee dee dan ɛ cä kulɛ lar pan ɛ thilɛ ɣɔw mi jo̱o̱c naath. Bɛ kulɛ wä ni kään täämɛ ciɛ jɛn mi lat jɛ thoŋ naath ca jɛ liŋ. Dhɔran cɛ da̱k kɔn i̱ dee kɔn i̱ cal kɛ nuɔ̱ri cɛ da̱k. Mi ŋääth ni ram mi a rɛy wi̱ni mi dɔ̱ŋ tɛ cam ilɛ ni yɛ thilɛ cam ilɛ ni kɛn diaal mi jɛl ci ka muɔ̱muɔ̱ni. Ti kɔn te rɛy wanɛ ma canɛ thil mi cɔal kɛ good politician thilɛ kɔn raan. Wäkɛ campaign ni te mɛ te wäkɛ election mi lat kɛ nɛy da̱a̱n diɔ̱k kärɔɔdiɛn. Election mi lɛ dɛn party mi cɔal kɛ party SPLA a ji̱ kärɔadɛ. Ni tha̱a̱ŋ party ti kɔ̱kiɛn kän kɛ involve. Kän kɛ wä rɛy thi̱n kuɛ la election wä lat kɛ ŋa. Mi lat kɛ kɛn i̱ campaign ca kɛ jiök wiaa raar wiaa latdɛ mi latdɛ. Ala wä i̱ kɛn tekɛ kä campaign ɛ jɛn ko̱r kɛ lo̱ny akiɛn ala wä jiök bia wi̱i̱ ci ɣɔw te mal. Ɛ jɛn i̱ bɛ jɛn pieth jɛn bɛ kɛ pieth bik bakɛ bik ŋa bi nyuur thi̱n ɔ. Gat Nyakiɛɛr piny liɛw ɛ ji̱n i̱ bi jɛn pieth i̱ amaŋ gat ni pieth kɛ ɛ avocado ni kɛ pieth kɛ ɛ banana ni kɛ pieth kɛ. Kɛn te rɔ̱ la lat kɛ kɛ wec mi tekɛ mal. Wec mi thil security mi cɛ wakä wä piɛth piny bi wä kɔmɛn ŋa̱t ti jɛn an dhi̱i̱t yi ku lat ti ku dhi̱i̱t yi lat. Ŋut i̱ cin mɔ kɛ wä dony bä ci thil ram bikɛ cam. Liŋ yɛn mi lat yɛn ɛ puc ciɛ mari. Politician ni Jubɛ liŋ yɛn mi lat yɛn ɛ. Especially you ji̱n puɔ̱ny ni ji̱n Ezekiel Lol. Ti lat di liŋ kɛ puc ro̱l lun nan yɛn ɛ di cɔal kɛ i̱ Gaa-jaak. Ɛ ɣän i̱ yɛn i̱ diaal kɔn la nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ mari. Nɛy ti naath in cɔal kɛ ram mi la nuäär ram mi a raar ɛn täämɛ. Ɛ ji̱ ram ɛ guiy ŋämɛ min guiy ŋämɛ ti nyuur ɛ raar mi kärɛ mat kä kumɛ cien inɔmɔ. Ɛ jɛn ji̱ ram mi nɛn ɛ bi dhɔr nuɔ̱ɔ̱ri bi ɛ bi jak kɔ bi ɛ bi rescue bi ɛ kam nhial ɛ ji̱n. Ɛ ji̱n cu ti kɔn te wanɛ mɔ ciɛ ma cuarɛ nyɔk kɛ gak kɛ kui̱diɛn. I̱ ca nɛmɛ lar ɛ ŋa̱k no̱o̱k. A rar i̱ ci nyɔk kɛ ruac kɛ thok di nɛmɛ bɛ lar i̱ ɣöö i̱ ci ŋa̱k i̱ cɛ nɛmɛ cɛ lar ti kɔn cikɛ na cikɛ li̱w cuŋ. Ɛ bi ku cuɔ̱ŋ ni kɛn ɛ dämanɛ kɛn da̱a̱r ɔ. Ala ɣöö ro̱l Gaa-jaak ro̱l cie Nyakiɛɛr piny liɛw. A cɛ ŋɔ̱a̱ŋ ca cɔl i̱ piny liɛw kɛ piny liɛk. Cɔl rɔn i̱ lo̱l Nyakiɛɛr. Gua̱n ni wur bärä. Ɣöö gua̱n cɛ jɔy ɣöö wur bärä kɛ ɣöö ciöl rɔɔdɛ Nyakiɛɛr. So nɛy ti̱ti̱ cikɛ nɛy dee kɔn wi̱can dee kɔn wi̱dan mɔc kɛ dee kɛ kɛ wec gua̱a̱. Mi luni ɣöö mi tɛk kɛ rin mi ci raan a lar kɛ nɛy ti diaal ti ciɛ maari cuarɛ jɛ a lath ɛ lɛn ɛ biaar ɛ näk kɛ jɛ. Jɛn kualɛ lar jɛ wee ji̱ käny kɛnɛ lɔw cia dɔ̱r. Ji̱ käny kɛnɛ lɔw cia dɔ̱r cia wee cuat. Mi dee raan li̱w kɛ duun lo̱l Nyakiɛɛr ɛnan ɛ ci li̱w wanɛ mɔ. Lo̱l ɛnan ɛ ci li̱w cuŋä. Mi dee naan li̱w kɛ jɛ lo̱l ji̱ käny a ji̱ dɔ̱r ci ram mi dee li̱w kɛ duun lo̱l. Ram mi dee li̱w kɛ duun ma bo̱o̱th dhɔl ɛ jɛn i̱ ci mi ci Kuoth mi ci Ŋundɛŋ luɔc ciɛn ri nhial kä wa̱a̱t. Kɛ ɣöö ci ri nyuur kä wa̱a̱t. Ri mi la nyuur i̱ ciaŋ. Ni mɛ ka̱n ko̱r i̱ tuɔɔk jɛn ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur mi cɔal kɛ wäl nyarɛ dɔ̱k kä bɛ ŋot i̱ thil i̱ wa̱a̱ la nyuur i̱ cin. But dee mi nyuur ni ciaŋ. Cɛ ben i̱ Kuoth ɛ walɛ kɛ ɣöö ci gaat i̱ kɔn i̱ cɔal kɛ politician lat kɛ mobilization cikɛ ben. Jiɔn na rɛy lɔkä cɛ da̱k go̱o̱r yɛ yɛn di̱t lɔkä kɛ di̱t lɔkä ti kiɛn. Kɛ di̱t lɔkä ti kiɛn tɛkɛ di̱t mi dee ilɛ leny ji̱n ma bo̱o̱th dhɔl inɔ. Tɛkɛ di̱t mi dee ji̱ mɛ ileny ɛ ɣöö i̱ ji̱n mi lat i̱ ca dee liɛŋ kɛ jɛ. Ɛŋu mi thiɛl kä ji̱ mi ken ilät kä lɔw. Kä min ci lɔcdä ben muɔl today. A jɛn bi diee lɔkä dɔ̱diɛn mi a kɔɔr ru kui̱ mi bɛ jakä bä ca wɛy bi liŋ a lɔ. Teni lia̱a̱ thi̱n. Mi cɛ ku jɔɔc ɛn ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ba rɔ näk kärɔɔdiɛn cia la̱th lät kɛ ɣöö kɛ yɛn tha̱a̱ŋ yɛn ɛ tɔ cia tha̱a̱ŋ cia la̱th ni thi̱n. Thilɛ mec kälɛ ala jiöödu kɛnɛ ciekdu ji̱n wut la näk ji̱. Jiöödu kɛnɛ ciekdu la näk ji̱ ciek la wä ji̱ ni problem ni raar. Män tɛ wal i̱ ma män ni cɔti cɛ te rɛydiɛn män tɔ. La wee problem ni nöŋ cɔwdɛ ba cɔwdɛ bä näk kɛ ti cɛ lat. Ɛ jɛn ce̱tkɛ wur mi ci wä kɔɔr jäŋä. Bakɛ yɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö dee jiök dee rɔ riɛw wä nöŋ pee mi mɛ dee rɛn wä cam dee i̱ bä näk wandɛɛr. Bi nɛ yɛ pa̱a̱r kɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu mi ji̱n cieŋ mi ci thokdu ciɛ duec dee cɔwdu bä näk kɛ duun mi nöŋ. Yɛn diaal cia la män. Thil ram mi dee bɛ pa̱a̱r a walɛ bɛ bɛ lar a ɣöö bia kɛ bia la̱n a dhɔr. Yɛn lɔw kɛnɛ ji̱ käny la bɛ waŋdun kɔr ma bo̱o̱r kɛnɛ wur mi cal kɛ lo̱l Nyakiɛɛr. Tɛɛrɛ ni ko̱r mi gɔaa mi ciek kɛ mɛ cä liɛŋ panɛ tɛɛrɛ mi ci ruac lakin cä bi play jɔwdɛ. Tɛɛrɛ mi ci ruac kɛ piny cɛ riet gɔl yɛ lat. Cɛ ji̱ käny jɔw guɛy ni mi guɛy mi lat kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r kɛ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r nanɛ jɛn tëë ji̱ käny. Ce̱tkɛ min te dee bo̱r kɛnɛ a i̱ ɣöö rɛy lɔkä. Cɛ jɛn. A jɛ ram mi thuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Kɔn nɛy ti kɔn kɛn nɛy ti kɔn go̱r kɛ jɛ dee dhɔt dee rialikä. Jɛn kɔn ba pith kɛ kac yɛ lo̱n Nyakiɛɛr kɛ ka̱cni diaal kɔn cɛ rɛ mɛ wa la dee riak ga̱a̱c ba yɛ nöŋ ca̱ri ba duel wa nöŋ ba duel gɔrä kulɛ ba ŋu lɛli nɛnɛ. Kukɛ la run ani ti can run. Mi la kɔn dhɔran a lät ciek kɛ Nasɛr mɛ wa nyɔk mi luɔc kɛ jɛ piny ci duɔth ni juac kɛ te mi Nasɛr ca tɛth. Ca lat ɛ kɛn gaatkɛ. Ci cap kɛ diaal cikɛ ben thi̱n ca dhɔr in ben yiɛc ko̱ Nuɔr ɛ kuur. Nuɔr ɛ kuur, Nuɔr thilɛ dhin kiɛ ti go̱o̱rɛ. Cɛ lat, cɛ lany, cɛ lany Nasɛr mi ci wen ɛn i̱ thurɛ dɛ la tɛth ni lɔcdu. Ram mi nan in la diɛɛr ɛ ɣöö derɛ wä cäŋ. Ciɛ kɔn nyandɛ wä pal itin kɔn la raan lɔcda te ni kɛ dhɔriɛn la nɛ ya go̱o̱r mɛtdan ni raan wä ni cäŋ. Dir wä jal ni kä Nathɛr, dir raan wä jal ni rɛy lɔɔkä, dir wä jal kä Pangak, dir wä jal kä Bentiu. Mɛ ca ŋa̱c ɛ gaat ti la gaat kɔn tin jiöön ɣöö in jɛn ni dhɔr ca lat ɛ ji̱kɛ. Ca juac kɛn gɔw di ca rɛydiɛn rɔɔth ɛ kɛn ca lat ni gɔaa bä kuäär bɛ nyuur mun mɛ ko̱w ko̱w mi thil juey. Cua ka̱n ni ŋo̱o̱k kɛn ca ka̱n ni thil kiɛn kiɛn. Cua nɛy tëë kɔn ɛ la̱t kɛ ŋɔak kɛn cua bɛ ŋuɔ̱t ɛ kɛn cua duel kiɛn bɛ nyɔk kɛ mi waŋ kɛ jɛ ci dho̱r loc ni rɛy juaacni. Dee wek kɛ na nɛy tɔ̱. Ku wur jäŋ ɛ kuɛ ɣɔk kɛ la pi̱, kuɛ kɛ la pi̱ kɛ nuur. Wur jäŋ ɛ pi̱ ɣɔk kɛ nuur ni rɛy buɔɔr. Ca kɛ wä la̱t ɛmäni liap, liap ɛn tämɛ ti rɛy thokdan ɛ, liap ɛ la̱t ɛ yiëër, mi la rɔ bar kɛ thi̱n mi ci ɣɔw tëë ko̱r. Liap ɛ tekɛ thi̱n kɛ 1991. Ca la̱t ɛ kɛn ɛ ca mɔcni kɛ ca̱r tɛ duka̱n ti bil jɛn bil nuurɛ. Piɛkɛ ɣɔ̱kɛ kɛ nuur. Cɛ kään ciɛ gua̱a̱th dee rɛy anymore. Cɛ la private county kä kɛ. Mun ni ɣöö mi tɛkɛ mi cikɛ jɛ dee kɛ wä thi̱n dee kɛ wä nyuur thi̱n ca gaatkiɛn lät kä ɣöö kɛn pa̱nykiɛn thil mɛ bikɛ jɛ. Kä thilɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ cäŋɛ ni nɛn nɛy ti kɔn kɛ dee tɛ̈r kɛ kun a bo̱o̱th dhɔli thilɛ gat ran mi a duel gɔ̱rä. Dee ran ɣöö i̱ ŋäran mi cäri ŋäni nɔmɔ i̱ ŋäran mi tɛɛ mi i̱ tɛɛkɛ mi la̱tdä. Thilɛ gatdu mi a duel gɔ̱rä. Mi luni ɣöö tëër ni thok duɔ̱k kä jɛn gua̱a̱r duŋ tiɛɛt ɛmɛ mi wä lia̱a̱r ɣöö ben bi li̱w ni kuän thok duɔ̱k jɛn ɛ lät kɛnɛ. Cikɛ lɛɛr yɛ kɛ gaat kɛn kɔn ca daap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kɛn kɛ nɛy ti dee yɛn ɛ gui̱i̱n ɛ tekɛ naath. Okay, yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ West Akobo. Nɛy ti kɔn ti lɔcdiɛn kɛ lɔɔth. Yɛ lar nɛmɛ. Mi pɛy kɛ ɣɔ̱k a wan ma bo̱o̱ri kɔn cɛ dol gaat kɔn kɛ wan i̱ wal te te rɛydiɛn kɛ patrol. Mi pɛy kɛ ɣɔ̱k kɛ kɛn dhɔr mi cɔal kɛ Akobo West. Ca kɛ pɛc a kɛn kɛ kui̱ kɛ ɣɔ̱k kɛ lɔw ti nyieny ni kɛn kɛ lɔw. Thilɛ luaak mi pɛy luaak. Pɛy kɛ kumɛ diɛn jiɛn an ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit mi pɛy ni kumɛ IO. An thilɛ IO pɛy kɛ ca. Kɛ ca bial kɔn jɛn ɛ kuɛl päli ca puɔl tɔrɔ. A jɛn ɛ kuɛl päli kɛ pul turuk ca cua ca kɔ ca kɛ päl. So ti ti kɛn kɔn nöŋ a raar. In ɣöö ti kɔn lat kɛ kä social media kɛn kɔn nak kɛ naath a kɛn. Go̱o̱rɛ li̱eŋ mi gɔaa kɛ päl piny ɣöö yɛn nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ naath. Palɛ ti dun piny. Pla ɣöö yɛn ji̱ Akobo tin kɔn te wi̱i̱ kiɛɛr. Tin jäl kɛɛl kɛ thɔr duŋ tiit. Kɛnɛ kuäär ala commissioner Akobo County kɛɛliw. Ni John Wi̱i̱ Yual liɛŋɛ na mɛ gɔaa. Thilɛ ɣɔw mi cɔal kɛ Jaja kɛnɛ Jimaai. Kɛ ɣöö Jimaai tha̱a̱ŋ kɛn ɛ Kiir, Jaja kɛn diaal ka Kiir, tha̱a̱ŋ kɛn ɛ Kiir, kä Jaja diaal ka rɛy lɔkä. Ka man ni ɛn pa̱ny Jimaai bä ka rɛy lɔkä. Kä dhɔr nani cɔal kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Walgak Payam. Payam kɛl kä Payam ti kɔn te rɛy lɔkä. Mën ni ɣöö ciɛ Payam kɛl kä Uror County. Ɛn lar kɛ wur buay ɛnan, buɔc ɛnan. A kubɛ yɔr rɛy gön kɛnɛ Gat Nyalɛw kɛl. Ɛ kä kubɛ wä kɛl.